tiʻaturi au iā ʻoe. E Ietu. Te reo o te tiʻaturiraʻa. Tā ʻoe ia rātio i te mau mahana atoʻa, i te mau mahana atoʻa, mahana atoʻa, mahana atoʻa. Te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō ʻoe ia. Terā, māuruuru maitaʻi nō tā tātou hīmene. E iti e avatea mai tāʻu i faʻaara atu ia tātou nei, tē vai nei te ʻorometua Paul, ʻia ora na tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na Isidore. E tiʻa mai ʻoia nō te pae ʻau nō te pororaʻa ʻevaneria, e tē vai nei tō tātou Malvina. E tiʻa mai ʻōna nō te pae ʻau nō te plan de 5 jours, nā reira paʻi tāua e parau ā, nō te feiā pupu ʻavaʻava, pēneiaʻe tē vai faʻahou ra te tahi mau mea atoʻa. ʻIa oti ia te pororaʻa ʻevaneria, nāna ia e faʻanaho mai i te reira faʻanahoraʻa. ʻIa ora na tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na. Paul, faʻaroʻohia e tē faʻatupu nei ʻoutou, Pope Noʻo, ʻo ʻoe te ʻorometua nō reira, faʻatupu ra ʻoutou te pororaʻa ʻevaneria, ʻua haʻamata aʻena. E, ʻaita, parau riʻi mātāmua, ʻia ora na paʻi ia tō tātou fārereiraʻa nā roto i teie rāveʻa haʻapurororaʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi Isidore i tō tātou fārereiraʻa, i te tītau manihiniraʻa ia māua i teie avatea nō teie hoʻi mau faʻanahoraʻa i ʻōpuahia i te ʻĒtārētia nō Pape Noʻo i te tuhaʻa piti, hitiʻa o te rā, nō rātou tei ʻore i ʻite ā. E parau mau, ʻua faʻaineine na mātou te mau pupu naʻinaʻi, te tahi mau faʻanahoraʻa ʻia porohia i te ʻevaneria i roto i terā roa, terā roa. E ʻua haʻamata mai mātou i te faʻanahoraʻa, tā te ʻĒtārētia faʻanahoraʻa i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. ʻUa ō ia mātou i teie hepetoma i roto i te piti o te hepetoma o te pororaʻa ʻevaneria, nō reira, terā, ʻua haʻamata mai mātou i te monirē toru ra. E i teie hepetoma, ʻua haʻamata faʻahou ia nō te piti o te hepetoma. I roto ia terā tuhaʻa roa nō Pape Noʻo, ʻAtohei. E te ʻorometua Paul, e aha te huru ʻia hiʻo ʻoe te mau mero o te ʻĒtārētia, mea itoito, mea turu pāpū mai te iho i roto i te faʻanahoraʻa? ʻAita e nehenehe e parau i tō rātou itoito, tē vai ra hoʻi terā manaʻo pātururaʻa i te ʻohipa a te Atua, i te reira ia te mea e ʻoaʻoahia ra, nō te itoito o te mau mero o te ʻĒtārētia, terā rā, i roto i te faʻanahoraʻa e faʻanahohia, nō te mea hoʻi e pupu naʻinaʻi tei faʻatupu i te faʻanahoraʻa, e tei roto i te tahi ʻutuāfare, e ʻite ia te rahiraʻa o te mau mero o Pape Noʻo e ō i roto, terā rā, te mau pō e haere mai hoʻi te mau mero nō te pātururaʻa, pātururaʻa hoʻi i te ʻōpuaraʻa, e mea taʻata roa mātou i teie mau pō, taʻa ʻē noa hoʻi paʻi ia te mau mero o te ʻĒtārētia, te mau manihini atoʻa. Paul, i roto i te pororaʻa ʻevaneria, e faʻaineine mai te, e aha te huru, tē vai atoʻa ra pupu hīmene? E, te pupu hīmene, tē vai ra hoʻi te pupu hīmene a teie pupu, ā? E, tē vai atoʻa ra te tahi mau hīmene taʻa ʻē i faʻanahohia mai i teie pupu naʻinaʻi tā mātou. ʻAita mea tere maitaʻi te faʻanahoraʻa, mea nahonaho maitaʻi te faʻanahoraʻa, mai tā ʻoe hoʻi e parau teie ʻōpuaraʻa, ʻua faʻanahohia mai, mai te ʻōmuaraʻa mai o te matahiti, e tae mai te mahana e haere nei te tahua. E te huru, mea ruperupe maitaʻi te faʻanahoraʻa, e mea taʻata, mea taʻata atoʻa i haere mai? E, mea taʻata roa ia mātou, taʻa ʻē noa atu te mau mero o te ʻĒtārētia, e parau paʻi ʻoe i niʻa i terā pupu naʻinaʻi tā mātou, fātata roa mātou haere i niʻa i te 20. E te tahi mau mero ʻĒtārētia, ʻāmui atoʻa mai, niʻa iho nō te mero, fātata mātou i niʻa i terā faito 30 hau atu. E te mau pō atoʻa i ʻāmui mai tā mātou mau manihini, te mau pō atoʻa, ʻua tae ia mātou i terā faito 25 manihini, e te mau pō atoʻa, e tei roto rā te faʻanahoraʻa i te tahi ʻutuāfare, tāʻu ia hinaʻaro nei haʻamāuruuru faʻahou i te ʻutuāfare Taʻaroa, Mermoz, mai tei mātau maitaʻihia i roto i te tuhaʻa ʻoire, ā. E aha te mau tumu parau rarahi tā ʻoe e vauvau nei nō te haʻamāramaramaraʻa te huiraʻatira e haere mai nei, faʻaroʻo i te parau nā te Atua? E, tā mātou tumu parau, tā mātou tumu parau rahi, terā ia parau ē, il est temps de retourner à l'Éternel. E te mau tumu parau atoʻa i roto i te mau pō atoʻa, te pō mātāmua, ʻua faʻaʻite mai au, ʻua faʻaʻite mai au i roto i te parau a te Atua, te parau ia o te parau o te oraraʻa o teie nei ao, niuhia i roto i te Taniera i te pene 2. E aha te parau o teie nei ao, e aha tōna hopeʻaraʻa, e aha te ʻōpuaraʻa a te Atua i roto i tāna faʻanahoraʻa. E muri mai, teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua tāmau noa vau i te parauparauraʻa i te parau nō Ietu. Terā Ietu tei tahuhia na, terā Ietu tei haere mai, terā Ietu tei pohe, terā Ietu tei tiʻa faʻahou, terā Ietu tei hoʻi, e terā Ietu tei hoʻi faʻahou mai. Tā mātou ia tumu parau i paraparau na i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. Mea nāfea te ʻohipa i ō ai i roto i te ʻutuāfare, ʻua haʻamātau ʻoutou, mea nāfea, ʻua mātau ʻē noa ʻoutou e. Ānā, haʻamātau mai. Tē haʻamanaʻo ra vau i te mea, te taime ʻa pohe ʻo Pāpā Taʻaroa, Pāpā Taʻaroa, e mero terā nō Tīpaeruʻi, haere ai rātou i Papenoʻo faʻaea ai, ʻāmui mai nei rātou i Papenoʻo. ʻUa pohe aʻe teie Pāpā Taʻaroa, ʻua haere mai te mau tamariʻi, e tē vai ra hoʻi te mau tamariʻi, ʻaita paʻi e ora pāpū ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E mai teie matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua fārerei atu vau i te mau tamariʻi, iā Mermoz, e ʻua ani au e aha tōna manaʻo, ʻaita ānei ʻōna e hinaʻaro i hōroʻahia te haʻapiʻiraʻa i roto i tōna ʻutuāfare, ʻua fāriʻi mai. Mai teie matahiti i maʻiri aʻe nei, hōʻē matahiti tō mātou tāmau noa raʻa i te tuatāpapa i te parau a te Atua, pauroa te mahana toru, e faʻatupuhia te tahi haʻapiʻiraʻa Pīpīria i roto i tōna ʻutuāfare, e mea rahi te taʻata e haere mai, ʻōna i tāna fētiʻi tamariʻi. E te ʻohipa ia o tā mātou i rave mai i te matahiti i maʻiri aʻe nei. Tō mātou ʻōmuaraʻa mai te matahiti, e teie ʻōpuaraʻa i faʻatupuhia e te ʻĒtārētia, e faʻatupu paʻi i te pororaʻa ʻevaneria i roto i te mau tuhaʻa ʻoire, ʻua ani atu vau iāna, nehenehe ānei mātou e faʻatupu i te tahi pororaʻa ʻevaneria i roto i tōna ʻutuāfare, ʻua ʻōhie noa ʻōna i te fāriʻiraʻa mai i teie aniraʻa. E teie mahana tei roto ia teie ʻutuāfare i te pororaʻa ʻevaneria. E, te vāhi atoʻa nehenehe e haʻapāpū, te parau hoʻi ra nō te hīmene. E nō paʻi e te mau tumu parau o te Pīpīria, te parau atoʻa ra nō te hīmene. E, te hīmene, te tahi atoʻa te reira mātini pūai, pāpū mai tā ʻoe parau, e tūraʻi atoʻa te reira ʻāʻau, haere roa i te ʻāvae o Ietu. Ani te parau atoʻa ra ʻoe e ʻāruʻe ra, e mea rahi atoʻa te mau tamariʻi. E, tē vai atoʻa ra te tahi faʻanahoraʻa nō rātou, tē vai ra te tahi mau ʻorometua, ʻaore rā, ʻāmui pauroa. Nō te faʻaora te ʻevaneria. Tē vai nei te tahi faʻanahoraʻa tā ʻoutou nō te mau tamariʻi? E, tē vai ra hoʻi, i nā fea parau nei, ʻāmui mai hoʻi mātou, ʻia ʻōmua anaʻe mātou, te hīmenemeneraʻa pauroa, te fāriʻiraʻa, haʻamata anaʻe au i te rave i te parau, haere hoʻi te tamariʻi i roto i te vāhi faʻataʻahia nō rātou, e tē vai ra hoʻi te mau tuahine, mau feiā ʻāpī tei faʻataʻahia, nā rātou e rautī mai tā tātou mau tamariʻi, mau feiā paʻari rā, faʻaea mai hoʻi i roto i te vāhi manaʻohia nō rātou. Mea pūai roa ia te reira faʻanahoraʻa, e mea noho maitaʻi te faʻanahoraʻa atoʻa, i niʻa hoʻi atoʻa tā ʻoe parau ra, te parau nō te hīmeneraʻa, e parau mau, te reira atoʻa te tahi faʻanahoraʻa pūai roa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e tā te taʻata atoʻa e au maitaʻi ra, te parau o te hīmene ia, ʻua tītau atoʻa vau i tō tātou taeaʻe mātau maitaʻihia i roto i te parau o te hīmene, tō tātou ia taeaʻe Jean-Paul Flore, ʻōna atoʻa te tahi faʻatere, ʻōna atoʻa tē haere mai, nāna e haʻapiʻi ia mātou, te mau hīmene, nāna atoʻa e haʻuti i tā mātou mau ʻupaʻupa, e tae noa atu teie pāpā, nōna te ʻutuāfare Mermoz, e tae noa atu i tāna tamaiti, ʻo rātou ia te mau feiā e haʻuti ra i tā mātou ʻupaʻupa, ʻāmuihia mai e te mau mero o te ʻĒtārētia i roto i te parau o te hīmene. E aha te manaʻo, i muri mai, i oti terā pororaʻa ʻevaneria, tē vai ra hoʻi faʻanahoraʻa i muri mai? E pāpū maitaʻi hoʻi, nō te mea hoʻi, tei roto paʻi ia te tātararaʻa i terā ʻūputa, e ʻia nehenehe atoʻa mātou, nō te mea hoʻi ʻua feruri atoʻa mātou e ʻeiaha paʻi e faʻaea noa i ʻō, e ʻimi rā te mau rāveʻa nō terā mau taʻata e hinaʻaro ra e tauturuhia rātou. E muri mai teie faʻanahoraʻa, e tupu ia te hōʻē faʻanahoraʻa te parau nō te plan de 5 jours. E tupu mai paʻi te reira i muri mai teie faʻanahoraʻa, ʻo nā fea parau ʻua iritihia te ʻūputa. Nō te pāhonoraʻa ia teie nei i te hinaʻaro, i te fifi o terā, o terā, e o terā taeaʻe tuahine. E, ʻua ʻite tāua, te parau mai ra ʻo te plan de 5 jours, e parau terā nō te feiā e pupuhi nei te ʻaoʻao, e? ʻUa rave mai na tātou te ʻĒtārētia, terā faʻanahoraʻa, te parau nō te plan de 5 jours, nō te ʻavaʻava. E, ʻua ʻite tātou e, tā tātou fare tururutaʻa, te fifi. Te fifi nei, ā? E, nā roto i te mau rāveʻa, huru māmā riʻi mai, e ʻore roa, e māmā mai ra. E, i roto i te ʻĒtārētia nō Papenoʻo, tē vai nei te mau taeaʻe, mau tuahine hinaʻaro nei e faʻaʻore roa te reira faʻanahoraʻa? ʻEiaha rā nō te mau mero o te ʻĒtārētia, nō rātou, ʻaita tō rātou e fifi. Tā mātou rā manaʻonaʻoraʻa nō terā mau taʻata haere mai nei, te mau manihini haere mai nei, te mau pō atoʻa, ʻua ʻitehia terā fifi tē vai ra. I roto i te hepetoma iho nei, ʻua paraparau na tātou, vau teie nei te tahi tumu parau i nā pō iho nei, te parau ia nō te mau tāpaʻo o te parau o te hopeʻaraʻa o teie nei ao, ʻua faʻahiti vau i te mau maʻi e ʻitehia ra i roto i tō tātou ao, i te ʻuʻana noa ra, ʻaita rā vau i faʻahuʻahuʻa roa, nō te mea ʻua ʻite au ē tē vai ra te tahi haere mai, nāna e tātara huʻahuʻa roa atu i te reira manaʻo, terā rā, tē faʻahiti ra vau i teie mahana i roto i tō tātou fenua, e terā te mau maʻi e ʻite pinepinehia i teie mahana, te diabète, te parau nō te maʻi māriri o te māhaha, te parau o te ʻavaʻava, te parau nō te inu, tō rātou faʻaroʻoraʻa i terā parau, ʻua ʻanaʻanatae roa rātou e tē hinaʻaro nei rātou ʻia ʻimi atoʻa i te mau rāveʻa, ʻia tauturuhia rātou, e nō reira te reira faʻanahoraʻa i ʻōpuahia ai, e ʻiriti te reira ʻūputa. E ʻua, te auraʻa i oti terā pororaʻa ʻevaneria, e haere mai e muri mai tō tātou ia Maurina, ʻōna ia te tiʻaturi iho i te faʻanahoraʻa, plan des cinq jours. E te reira hoʻi ʻua manaʻohia e tītau ia Mavina, nō te mea mau feiā ʻaravihi terā i roto i teie faʻanahoraʻa o te mau ʻōpuaraʻa, i manaʻohia e ani i tītau manihini, ʻua fāriʻi mai ra, tā mātou ia hinaʻaro nei te ʻĒtārētia nō Papineau e haʻamāuruuru maitaʻi tō tātou taeaʻe Mavina tei rave pāpū teie faʻanahoraʻa. I roto paʻi i terā pororaʻa ʻevaneria, ʻaita e papetitoraʻa tō muri mai? ʻOia, ʻoia, tē vai ra teie tāpati haere mai nei, teie tāpati haere mai nei i te pae avatea ra te hora 2, nō te mea te pae poʻipoʻi, tei ʻō ia ʻua ʻārue, nō te tahi atoʻa papetitoraʻa, e te pae avatea, hora 2:30 te avatea, tē vai ra ia te tahi papetitoraʻa e faʻatupuhia, e teie hoʻi fatu o te ʻutuāfare, ʻo te ineine, ʻua ineine ʻana, terā rā tē vai ra te mau mea e au ʻia faʻaitoito faʻahouhia, ʻia haʻapiʻi faʻahouhia, e te mahana tē haʻapāpū ra te pāpā Mermoz, tae noa atu i tōna hoa here ia Ani, e tae noa atu hōʻē o tā rāua tamāhine, rātou tē ineine mai, ʻo tā rātou tē fāriʻi i te parau o te papetito, e tē vai faʻahou ra, tē vai faʻahou ra te tahi pāpā atoʻa, tē hinaʻaro atoʻa, e faʻaō atoʻa i roto i te reira faʻanahoraʻa. Māuruuru, te ʻorometua Paul, i roto i terā haʻaraʻa nā ʻoutou e te parau hoʻi ra nō te ʻāfaʻi ra i te ʻevaneria. I roto paʻi i te ʻevaneria, ʻaita te tahi mau taʻata e amuamu ra, ʻua pēpē paha, ʻaita? Nā hea parau, ʻia ʻōmua anaʻe vau i te paraparauraʻa, e parau hoʻi vau, e te parau e faʻahitihia mai ʻō nei mai, e ʻere nāʻu te parau, nā te parau a te Atua. E ʻāfaʻi mai hoʻi vau i te Pīpīria, e taiʻo roa vau i roto i te parau a te Atua, i te ʻōmuaraʻa e ʻere te mea ʻōhie, tō rātou ra ʻiteraʻa nō roto mai te parau a te Atua, ʻua fāriʻi rātou i terā parau, nō te mea e ʻere paʻi nā te taʻata, nā te Atua teie parau, e parau tō tātou e māuruuru atoʻa te mana o te Vārua Maitaʻi, tei taui tō rātou hiroʻa, tō rātou ʻāʻau, ʻia fāriʻi i te mau mea, e taʻu manaʻonaʻoraʻa, nā ʻō ra ia vau, ʻeita paha ia teie mau taʻata e hoʻi faʻahou mai, faʻaroʻo anaʻe rātou, ʻaita, mea tāmau mai, mea tāmau mai, ʻaita e nehenehe e parau, tōna auraʻa, ʻua ʻanaʻanatae, ʻua fāriʻi hoʻi ia i teie parau. E ō atoʻa mai te parau nō te ture a te Atua, e ō atoʻa mai te parau nō te tāpati, nā ʻō hoʻi i te mau, te reira noa hoʻi ia tātou parau, ʻaita atoʻa ia e huru parau, ā? Nō reira vau i te hepetoma mātāmua, ʻua niu noa vau i tāʻu, te ʻevaneria i niʻa iho ia Ietu. Te parau nō Ietu, ʻua niu noa vau i teie hepetoma, e riro vau e paraparau i te tahi mau tumu parau faʻahiahia roa. I teie pō, e paraparau mai vau i te parau nō te huru o te ture a te Atua. Mea rahi te mau parau faufaʻa roa i te parau nā te Atua, ā? Tē vai nei hoʻi te parau nō te papetitoraʻa, nō te mea, mea rahi huru e ʻitehia ra, nō te parau nō te papetitoraʻa. Tē vai nei, i te pae, hinaʻaro nei e māramarama, tei hea paʻi te papetito tā te Atua e parau mai nei, e tē vai nei hoʻi tā te taʻata, tē faʻanaho-atoʻa-hia mai nei, te manaʻo. E parau mau, parau mau i te taua te ʻenemi, e ʻimi hoʻi ʻōna i te rāveʻa ʻia faʻahuru ʻē i te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō reira, ʻua maʻiti ra te Atua i te tahi pupu taʻata, nō te hōpoiraʻa hoʻi i teie ʻevaneria, parau mau, ā. Tā tātou noa nō te ueue noa, te fafariuraʻa mai te Atua ia te reira, ā. Terā rā ia tātou ʻia faʻaʻite i teie mau parau faufaʻa roa, ā. Mai te ʻore paʻi e faʻahapa atu i terā, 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 e te reira. E hia taʻata, ʻua ineine nō te bāpetizo? Teie mahana, e maha taʻata ʻua ineine maitaʻi. Tē vai faʻahou ra paha terā rā tei roto i te faʻaineineraʻa, nō te mea hoʻi ē, ʻia tomo anaʻe mai ʻū nei, mea rahi atoʻa te mau mea e au ia rātou ʻia faʻaruʻe, ā. E te reira te aroraʻa i teie mahana, nō reira i manaʻohia ē, nō te tautururaʻa ia rātou i te parau ʻavaʻava, te inu ānei, nō reira i manaʻohia e tātara terā ʻūputa nā roto i te plan de 5 jours. E te fā nā mua roa, e ʻere nō te bāpetizo ʻoiʻoi noa raʻa ia rātou, te fā nō te ueueraʻa. E muri mai tē vai ra terā arataʻiraʻa ia rātou, terā tautururaʻa ia rātou nā roto i te mau rāveʻa, te plan de 5 jours, te parau nō te māʻa ānei, te reira mau mea, mea faufaʻa roa atoʻa ʻia ʻite rātou, nā mua rātou e faʻaō roa i roto i te reira faʻanahoraʻa. Māuruuru te ʻorometua Paul. E mea vau nei, i roto tāua te Mavina. Mavina, ʻia ora na mai te tāua fārereiraʻa i teie avatea nei. Mai te peu hoʻi ē, mau taeaʻe, mau tuahine, hoa here mā, manaʻo tō ʻoutou, teie tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, mai te peu e uiraʻa tā ʻoutou. Mavina, mea maoro ʻoe i niʻa i te faʻanahoraʻa, te parau nō te pae mahana, haʻapaeraʻa ʻavaʻava, ānei na. Te manaʻo roa, enfin, ʻaita i ʻite e aha te matahiti i haʻamata ai, e parau rā tāua ē, tei niʻa i te faito 40 matahiti teie nei. Mea, ʻua riro te faʻanahoraʻa nō nā mahana e pae, ei fā rahi nā te ʻĒtārētia Adventiste Mahana Hitu. Nō te mea ʻua ʻitehia, te taime mātāmua tupu mai ai te faʻanahoraʻa, tei te fenua Marite ia, matahiti 65. Mea ātea. E ʻua ʻite te hau faʻatere i te fenua Marite i taua anotau ra, e rave rahi mau taʻata tei e pohe nei i te maʻi māriri ʻaitaʻata. Rave atu ra rātou i te tuatāpaparaʻa, e aha te tumu. E muri aʻe i tā rātou tuatāpaparaʻa, i ʻitehia ai ē, nō roto mai te maʻi māriri ʻaitaʻata, nō te māhaha i te ʻavaʻava. E i roto i te ʻavaʻava, ʻua hau atu e 4000 mau rāʻau taʻero e vai ra i roto. Tē vai nei rā te hōʻē e faʻatupu nei i te māriri ʻaitaʻata. E ʻere terā taʻero i roto, e parauhia ra nicotine. Terā rā tā, te faʻaʻohipa nei nō te tā, nō te haʻapaʻari i tā tātou mau purōmu, terā tā. Nāna e faʻatupu i te māriri ʻaitaʻata. ʻĀreʻa terā nicotine, terā taʻero, nāna e tūraʻi iā ʻoe, ʻia hiaʻai noa i te mau taime atoʻa i te ʻavaʻava. Nō reira, ʻua ʻitehia e ʻere te ʻohipa ʻōhie, tē vai nei rā te mau rāveʻa. E nō reira, te taime ʻa tupu ai te mau tuatāpaparaʻa i te fenua Marite, ʻua māʻiti te hau Marite i te hōʻē o tā tātou mau fare maʻi rahi e vai ra i Los Angeles, ʻo Loma Linda tōna iʻoa. E ʻua hōroʻahia te reira ʻohipa, nā te mau taote mahana hitu e rave ra i te ʻohipa i roto i te reira pū. E ʻimi i te rāveʻa, mai te peu ē tē vai nei, nō te ārairaʻa i teie maʻi māriri ʻaitaʻata. ʻUa ʻitehia, i muri aʻe i roto i te tuatāpaparaʻa, nā mua roa aʻe teie maʻi tā te ʻavaʻava e faʻatupu nei, ʻa faʻaʻino ai tō tātou nei ao, e parau tāua mai te reira te huru, i faʻaʻite ʻē noa ʻua ʻite nei i te reira parau nō niʻa iho i te ʻavaʻava. 100 matahiti i muri aʻe, i ʻitehia ai te parau tāna i faʻahiti, tē tupu ra i teie mahana i mua i tō tātou mau mata. Nō reira, ʻua māʻitihia e piti nau ʻaivānaʻa, e parau tāua mai te reira te huru, te hōʻē taote, Falkenberg, e te hōʻē taote roro, e parau tāua. ʻUa moʻehia Farland. Nā rāua i rave mai, e i māʻiti mai te tahi tōmite nō te tuatāpaparaʻa i te parau nō teie maʻi, ʻoia hoʻi te māriri ʻaitaʻata, e e aha te mau rāveʻa ʻo tē nehenehe e faʻaʻohipahia nō te ārai i te reira. E i muri aʻe i tā rātou tuatāpaparaʻa, i ʻitehia, i ō mai ai, e ʻaore rā i mahuti mai ai teie ʻōpuaraʻa nō nā mahana e pae. E aha te faʻanahoraʻa, mai teie te huru, tē vai nei, e ʻo tā mātou ia e rave noa nei tae roa mai i teie mahana. Faʻatupu noa nei tae roa mai i teie mahana, ʻia au terā arataʻiraʻa nō roto mai tā tātou fare maʻi rahi nō Loma Linda. Tē vai nei e piti tuhaʻa. Te tuhaʻa mātāmua, te faʻaararaʻa ia te taʻata, te haʻamāramaramaraʻa ia rātou. Te pō mātāmua ia te reira. E nō te mea tei roto tātou i te hōʻē aniraʻa e faʻataehia mai te ʻĒtārētia nō Papeneʻo, e haʻamata ia te reira haʻamāramaramaraʻa i te pō mahana 4, 20 nō tiunu. Tē manaʻo ra vau i roto i te ʻutuāfare tō tātou taeaʻe Nestor. Mermoz. Mermoz, Mermoz. Voilà. E i muri aʻe, te taime haʻamāramaramahia ai rātou, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa tā rātou e ai e tuʻu i te hiti. ʻAita e faʻaʻohiparaʻa i te rāʻau. ʻAita e pātia, tei niʻa anaʻe i te parau nō te māʻa. E nō te hōʻē oraraʻa, taʻa ʻē i te oraraʻa tā tātou e ora nei. ʻIa tupu te haʻamāramaramaraʻa i te pō mahana 4, e haʻamata teie nā mahana e pae i te dimanche muri mai. ʻOia hoʻi te 23 nō tiunu. Dimanche, monirē, mahana piti, mahana toru, e mahana maha. Roto i terā faito e pae mahana. I roto i terā pauroa te mau pō, tē vai nei e toru tuhaʻa e hōroʻahia i te feiā i ʻanaʻanatae i te faʻaʻore i te ʻavaʻava. Te tuhaʻa mātāmua, ʻo te hōʻē ia mau hōhoʻa e patahia, hāmanihia i te fenua Farāni, e ʻo tē faʻaʻite mai ia tātou e aha te ʻohipa e tupu, mai te peu ē, e tāmau noa te hōʻē taʻata i te pupu i te ʻavaʻava. E ʻite roa tātou, rātou, te feiā e haere mai, te hōʻē tāpūraʻa nō te hōʻē māhaha, ʻo tei ʻī i teie nei tā, e parau tātou, e ʻo tei ʻino roa. E pauroa te mau pō, roto i terā pō e pae, haʻamata iho ā nā roto i te hōʻē hōhoʻa e patahia, nō te haʻamāramarama i te feiā e haere mai, i niʻa iho ā i te parau nō te ʻavaʻava, e parau tāua i niʻa i te faito 15 miniti. Te roaraʻa te hōhoʻa, mea paraparau, mea nehenehe. I muri iho, e piti tuhaʻa ʻo tāʻu e rave mai. I te tahi mau taime, e atoʻa mai te taote, te tāria iāʻu, mai te peu ē, e vata ʻoia, e haere atoʻa mai ʻōna nō te tauturu. Mai te peu ʻaita ʻōna e vata ra, e rave noa mai ʻoe i te reira tuhaʻa. ʻOia hoʻi, tē vai ra te piti o te tuhaʻa nō niʻa iho i te tino, mea nāhea tōna tereraʻa, e aha te mau ʻohipa tā te ʻavaʻava e faʻatupu i niʻa iho i tō tātou tino, nō te mea, ʻua ʻitehia pauroa te mau tuhaʻa, mau mero a tō tātou tino, tē fifi nei nā roto i te ʻavaʻava. ʻOia hoʻi te roro, te māhaha, te māfatu, tūpaʻiraʻa māʻa, mea, haʻamarūraʻa māʻa, e tē vai atu ra. Fātata ʻua pēpē rātou i roto i te fifi tā te ʻavaʻava e faʻatupu mai. E i muri iho, e aha te rāveʻa tā te taʻata e vai nei, nō te ārairaʻa i terā mau hiaʻai e tupu mai i roto i tō rātou ʻāʻau. ʻAita ʻoe e pupu ana i te ʻavaʻava? ʻAita. ʻAita, ʻa hōʻē ā tāua. Nō te mea, ʻia rave anaʻe mātou i te mau faʻanahoraʻa, e ani mai hoʻi rātou ia mātou. E ʻoe, e pupu i tō ʻoe i te ʻavaʻava? Nā hea ʻoe i ʻite mai terā, mai terā? Paʻi te vai ʻo ʻaita vau i pupu i te ʻavaʻava. Nō te mea, e ʻere vau te taʻata pupu i te ʻavaʻava, terā rā, ʻua roaʻa mai ia mātou te mau haʻapiʻiraʻa, nō te haʻapāpūraʻa, e nā hea i te rave. Teie paʻi ia te manaʻo, mai te peu ē, e māriri ei taʻata tō ʻoe pae māhaha, ʻaita ʻoe i tītauhia ʻia roʻohia ʻoe i te reira maʻi nō te rapaʻau. Hōʻē ā ia faʻanahoraʻa nō te ʻava, hōʻē ā faʻanahoraʻa nō te ʻava. I roto i te mau faʻatereraʻa, e ʻo te mau faʻatureraʻa e hōroʻahia, hōʻē ā faʻanahoraʻa, e nō te faʻaea i te inu i te ʻava. Hōʻē ā faʻanahoraʻa. Bon, i terā hoʻi ia pō, nō te mea, e au te reira mau haʻapiʻiraʻa i hōroʻahia i te feiā e hinaʻaro ra. E te toru o te tuhaʻa, te pae ia nō te māʻa. Nō te mea, ʻua ʻitehia, e ʻohipa rahi tā te māʻa e faʻatupu atoʻa i roto i te hiaʻairaʻa i te ʻamu i teie māʻa, e parau tātou. Bon, i te hōʻē hōhora pauroa atu, e parau noa ra vau, te tahi hiʻoraʻa. Mai te peu ē, ʻua māʻiti ʻoe i te peʻe i teie faʻanahoraʻa, e au ia iā ʻoe, ʻia tuʻu, mai tā te ʻorometua e parau ra ē, tuʻu te tahi mau tahiʻa, te mau ʻohipa i te hiti, mau peu paʻi i te hiti. ʻUa ʻitehia te parau nō te ʻavaʻava, nehenehe te taofe. E pauroa terā mau pape nō roto mai i te taofe. Te mau pape inu monamona. Coca e aha atu. E nehenehe ʻōna e tūraʻi iā ʻoe ʻia hiaʻai i te pupu i te ʻavaʻava. E te inu hōʻē ā huru. Nō reira, e au ia rātou ʻia faʻaarahia i te pō mātāmua, haʻamanaʻo, faʻaineine mai i te tahi pūʻohu, nō te ʻohi mai tā ʻoutou mau pūʻohu atoʻa e toe ra i te fare, ʻāfaʻi mai i te pō dimanche. Teie te manaʻo, ʻeiaha ʻoutou e vaiiho ia ʻoutou ʻia ʻumehia i roto i te tāmataraʻa. Teie te mau taʻahiraʻa mātāmua terā. I muri iho, inu rahi i te pape. Inu rahi i te pape. Nō te aha? Mai te peu ē tē vai ra te fifi i roto i te pupuhiraʻa ʻavaʻava, mai tā e parau ra, tei roto i te nicotine. E taʻero teie e faʻatupu mai te hiaʻai i roto ia ʻoe. Mai te peu ē tē vai ra te tahi mana i roto iāna, te tahi pūai, te faʻariroraʻa ia ʻoe e itiiti. Tē vai nei rā tōna hōʻē vāhi paruparu roa. E ʻānoʻi ʻōna i te pape. Terā ia te manaʻo, ʻia inu rahi ʻoe i te pape, e nehenehe te nicotine e faʻaruʻehia i rāpae nā roto i te ʻōmaha paha. Nā roto paha i te taeraʻa o te hau. ʻIa iti atu te nicotine i roto i tō ʻoe tino, e pūai mai ia tō ʻoe manaʻo nō te ʻaro atu. Mai te peu ra hoʻi ē, tāmau noa ʻoe, hōʻē e piti ʻua nā vai noa te riro nō te tāpeʻa faʻahou atu ia ʻoe i roto i te faʻatītīraʻa a te ʻavaʻava. Te reira riʻi te mau taʻahiraʻa, e faʻahuʻahuʻahia te reira i te mau pō tātaʻitahi. E nehenehe ʻa tahi ra ʻoe e rave i te faʻanahoraʻa. ʻEre, ʻere. I roto i te tahi mau faʻanahoraʻa tā ʻoe e rave, ʻua manuia ānei ʻoutou? I niʻa iho i te parau nō te manuiaraʻa, tei niʻa i te fāito 80 i niʻa i te 100. Wow, e rahi terā. 80 i niʻa i te 100. Mau taʻahiraʻa ʻōhie roa, e hinaʻaro ʻia manuia, e ʻere nā roto i tā mātou parau. Nō te mea e hōroʻa mātou i te mau taʻahiraʻa e au. ʻIa tupu noa mai te hiaʻai, terā te mea mātāmua e rave. Muri iho te piti, muri iho te toru. ʻIa pēnā ʻoe i terā faʻanahoraʻa e toru, e ʻore te hiaʻai nō te ʻavaʻava. Nō te mea, faʻaʻite noa atu ia ʻoe. Te hiaʻai nō te ʻavaʻava, e 3 noa miniti te maororaʻa. Mai te peu e tuʻu atu i te tahi ʻavaʻava i roto ia ʻoe, e ʻore terā hiaʻai. Teie nei, mai te peu e tupu mai te hiaʻai, tē vai ra ia te mau faʻanahoraʻa, i te hōhora atu i mua ia ʻoutou. Voilà. Rā, hoa here mā, faʻaroʻo mai nei tātou te tahi noa mau manaʻo. Nō te haʻamāramaramaraʻa. Mai te peu rā e hinaʻaro ʻoutou i te huʻahuʻaraʻa, nāhea ia? E tāpapa roa atu ia mātou ia ʻoe? Haere roa atu ia mātou i Poʻipoʻi noa? ʻAita i te pauroa nei rā te vāhi e faʻatupuhia ai te reira, mea nehenehe rā te niuniu mai ia ʻoe. Niuniu mai ʻō nei, niuniu mai te pū nei, te reo, te tiʻaturiraʻa, tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, mai te peu ē, ʻaita ʻoutou e taʻa, tei hea terā vāhi Poʻipoʻi noa, ʻoia hoʻi, mea rarahi ʻo Poʻipoʻi noa, te aroā ra. Hōroʻahia mai te, e ani paha ʻoia Paul, Paul, ani haʻamāramarama na ʻoe tō tāua huiraʻatira. Parau mau, parau mau roa, nō reira tō Poʻipoʻi noa ʻua ʻite rātou ē tei hea terā vāhi ʻo ʻAtohei, ā? Mai te peu rā ia ʻoutou e tō te tahi ʻoire hinaʻaro atoʻa e ʻāmui mai, mai te peu mea nā hitiʻa ʻo terā ʻoutou e te haere mai, nā tiʻarei mai, ʻia tae mai ʻoutou i roto i terā purōmu ʻāfaro, te reira te parau paʻi tātou i te ʻoire, ā, te fare mēri, te fare pureraʻa, te fare tūʻaroraʻa, te Porotetani, haere roa mai ʻoutou i te pae hopeʻa, nā mua ʻoutou e tae i te parau terā vāhi faʻaheʻeraʻa, tē vai ra terā école parauhia, école Mamou, ā, école primaire. E te reira noa purōmu haere i te mouʻa, te reira noa. E i haere nei ʻoutou i niʻa i te mea teitei roa, i haʻamata nei ʻoutou i te purōmu pāpū, e ʻite ʻoutou i te tahi parau paʻi tātou e bassin, ā, fāriʻiraʻa pape. E mua, mai te reira bassin, e taiʻo noa tātou e 20 mētera, e ʻite ʻoutou i te tahi parau, paruai, ā, paruai e tāpaʻohia teie mau faʻanahoraʻa, te reira noa vāhi, e ʻere te mea ātea roa ʻia tae nei ʻoutou i niʻa. Terā, nō te mea, mea faufaʻa teie mau parau e faʻahitihia nei, tātou te pāpū mai te iho. Māvina. E ʻāpī atoʻa mai te pūtē ā tō e manaʻo. ʻAe, e ʻāpī rahi roa. E ʻoaʻoa atoʻa tō ʻutuāfare. ʻOaʻoa tō ʻutuāfare, ā? E nehenehe i te moni e tuʻutuʻu nei i te faʻanahoraʻa, ā? Hoʻo mai paha i te tauturu paʻi i te oraraʻa o tō ʻutuāfare, ā? I te paha ia contreplaqué, e tāmau atu paʻi ʻō, ā? Te pae ʻapaʻapa, e tō e manaʻo Māvina. Te haʻamanaʻo roa hoʻi te mea ia mātou i faʻatupu i teie faʻanahoraʻa i Punaʻauia. ʻUa haere mai te tahi taeaʻe, e fifi tōna. E haere nei ʻōna e tāna mātini. Nō te hutiraʻa hoa, te reira te huru. E ʻua peʻe ʻoia i te faʻanahoraʻa, e ʻia tae aʻe i te hopeʻa, tē nā ʻō mai ra ʻōna iāʻu ē, e ʻua manuia, ʻua manuia. I muri aʻe, ʻa faʻatupu faʻahou ia mātou i te hōʻē faʻanahoraʻa i ʻō, ʻua tītau mātou i te feiā i peʻe mai, ʻia haere mai nō te faʻaʻite i te ʻohipa i tupu. Nō te faʻaitoitoraʻa i te tahi pae. Teie tāna i parau mai. Mai te taime ʻa faʻaea ai au i te pupu i te ʻāvaʻe, e piti māua i roto i te ʻutuāfare. Vau e tōʻu hoa vahine. Pauroa te mahana, 1000 francs nāʻu, 1000 francs nā māmā. E haʻamāuʻa nei nō niʻa i te ʻāvaʻe. E aha tā māua ʻohipa e rave? ʻAita māua i faʻaea i te tātara mai te moni, ʻia ora e hōroʻa atu nō te ʻāvaʻe, e tuʻu ra i roto i te hōʻē fāriʻi. Hōʻē fāriʻi. Pauroa te mahana e tuʻu ra vau i roto 2000 francs nō te ʻāvaʻe. E aha tā rāua ʻohipa i rave i muri aʻe? E ʻāvaʻe, ʻāvaʻe mātāmua? ʻĀvaʻe Fepuare, mātou i faʻatupu ai te reira. I roto i tā rāua nūmeraraʻa, ʻia tae nei te ʻāvaʻe Tītema, ʻua navaʻi te moni nō te ʻaufau e piti tīteti, hōʻē hepetoma i Niu Tirani. E avion Tirotō pauroa, te haʻamāuʻaraʻa Tirotō pauroa. Nā reira, bon. ʻUa ʻite ia rāua ē, ʻua roaʻa ia te tahi fānaʻo. Nā roto noa i te ʻāvaʻe, te tahi tinitō. Papeʻete. Te taime ʻa nūmerahia ai, mai te taime ʻōna i haʻamata ai te pupu i te ʻāvaʻe, e tae roa mai terā pō, i faʻaea ai ʻoia i te pupu i te ʻāvaʻe, mea ʻōhie roa. Tōna i ʻiteraʻa ē ʻua hau atu i te 8 mirioni moni tāna i haʻamāuʻa. Nā ʻō ihora ʻōna iāna, auē hoʻi e māʻa pereʻoʻo Mercedes ē, ʻua māuʻa noa teie ʻohipa. Bon, mau hiʻoraʻa noa teie te tahi. E, Mavina, tē vai atoʻa ra te māʻa tauturu, mai roto mai te turutaʻa nei, te hau fenua nei, te pātururaʻa ia ʻoutou i niʻa i te faʻanahoraʻa? Nō te taime nei, ʻaita hōʻē noa. ʻUa tāmata mātou te taime, 20 paha matahiti i maʻiri aʻe nei, fāfā, fārerei atu i te turutaʻa, ʻaita rā hōʻē noa e tauturu. Bon, ʻua tiʻa ai. Teie nei, te mau taʻata e haere mai, e ʻere atoʻa te mea tāmoni, e haere noa mai. Teie nei, ʻia tae ra i te hopeʻa, te pō hopeʻa, e faʻatupuhia te tahi ōtaʻa ʻē, hōroʻahia te tahi virata, nā mua i te pō taʻa ʻē, nō te mau haʻamāuʻaraʻa, nō te mea tē vai ra hoʻi te mau haʻamāuʻaraʻa e ravehia, mea ʻaita rā hōʻē moni tā mātou e fāriʻi nei nō terā tuhaʻa. ʻIa hiʻo vau, i niʻa i terā faito nūmera tā ʻoe e hōroʻa mai nei, ʻua 10 i niʻa i te hānere, mea rahi terā. Mau taʻata tē manuia, ā? ʻAre tā ʻoe e parau, ā? Tē ʻitehia ra te mau tāpaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai nei, te mau taʻata e matara mai rātou, mai roto mai. E nehenehe vau e faʻahiti atu ia Mermoz, nō te mea, ʻo te piti teie o te taime e haere ai ʻo rātou. Nō te mea te ʻutuāfare, ʻa piti paha matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua hinaʻaro na rātou ʻia faʻatupuhia te hōʻē ʻōpuaraʻa nō nā mahana e pae nō te faʻaea i te pupu i te ʻāvaʻe. E parau vau ē, i roto i te reira tere, ʻua haere roa nei te 95 mau taʻata, māmā anaʻe tei haere mai. Rātou paʻi tē fifi nei, ʻua peʻe rātou i te mau faʻanahoraʻa, e tē tāvini nei te ʻĒtārētia i roto i tō rātou tiʻaraʻa. Nō te mea, e au ia tātou ʻia haʻamanaʻo. Tē parau ra Ietu, tē parau te ʻāpōsetolo Pauro ē, ʻeiaha e haʻamoʻe. Nō te mea tō ʻoutou tino. Hiero ia. E hiero nō te vārua o te Atua. E au te reira ʻia haʻamoʻehia, ʻia aupurūhia. Māuruuru maitaʻi, ā? Nō te mea, nō te rahi te mau manaʻo tē vai ra. Te tahi manaʻo. Nehenehe ʻoe e tātara atoʻa mai nā roto i te reo papaʻā, nō te tahi pae, nō tātou e faʻaroʻo mai te mau tāuʻaraʻa parau tā tātou. Eh oui, bon, je veux bien. Alors, si, par exemple, enfin, j'avais entendu, avant de commencer, notre frère pasteur Hui dire, parce que je lui ai posé la question, savoir est-ce que je vais faire en français ou en tahitien. Alors, il me répond, ben, français et tahitien. Donc, il n'y a pas de problème de ce côté-là. Dans les deux langues, où tout le monde pourra être servi. Voilà. Alors, juste rappel, le plan de 5 jours est un programme, une méthode thérapeutique qui a été réalisée dans l'hôpital adventiste de Loma Linda, à Los Angeles, en 1965. Le gouvernement américain avait compris qu'il y a un problème au sein de la population américaine, Beaucoup de personnes ont été touchées par le cancer du poumon. Et donc, le gouvernement s'est inquiété et a voulu mettre des experts pour essayer de régler ce problème. Et ils sont arrivés donc à contacter notre hôpital qui avait une certaine renommée. Et c'est donc le pasteur Falkenberg et Fagerlund, un psychologue, qui se sont réunis. Ils ont créé une association pour pouvoir mettre en place un plan qui pourrait aider les personnes à arrêter complètement de fumer. D'où le plan de 5 jours. C'est-à-dire que dans une semaine, le jeudi, c'est soirée d'information, c'est ce que je vais faire à Papenon. Papenon. Et puis, à partir du dimanche suivant, hein, jeudi, information, vendredi, samedi, dimanche soir, première soirée, lundi, mardi, mercredi et jeudi. Voilà, au cours de ces soirées, bon, nous avons toujours, pour commencer, un film très parlant, parce qu'on va participer à une opération du cœur ouvert, et puis une opération en particulier des poumons touchés par le cancer. Et puis, en deuxième partie, nous avons aussi l'intervention d'un médecin. Et j'invite toujours notre cher Tetaria à venir avec moi. Et s'il ne peut pas, c'est pas un problème, on continue le programme. Et enfin, il y a le côté, ça c'est le côté médical, hein. Et puis, il y a le côté psychologique. Tout a été préparé et vérifié et ça porte des fruits. C'est pourquoi que depuis 65 jusqu'à maintenant, le plan de 5 jours est au top de toutes les méthodes pour aider les personnes à arrêter de fumer. Voilà. Terā, i te hinoa māramarama nā roto i te reo popaʻā. Paul, tē tae nei tātou i te pae hopeʻa tā tātou nei faʻanahoraʻa. Tē vai atoʻa ra tātou mau veʻa nō te ʻōpereraʻa, nō te hutiraʻa mai te taʻata, mea faʻaroʻo. E, nā hea parau e, te reira ʻohipa, nā mua te pororaʻa ʻevaneria i haʻamatahia ai, ʻua haere na mātou nā roto i teie quartier, teie mau aroā, e ʻua faʻaineinehia hoʻi te mau parau tītauraʻa, parau tītauraʻa nō te haereraʻa mai i roto i teie faʻanahoraʻa, e ʻua faʻanahohia hoʻi, ʻua terehia, parau paʻi tātou hōʻē ʻāvaʻe nā mua te ʻohipa i tupu ai, ʻua tere na mātou nā roto i teie aroā nō ʻAtohei. E i haere tātou i teie vāhi nō ʻAtohei, ia ʻoe iho nei, ʻua mea pinepine au i te tere nā ʻō, nō te mea te mau mero o te ʻĒtārētia e faʻaʻite, ʻaita rā ʻua ʻite e mea rahi tō te taʻata e faʻaea i niʻa i terā tahua, terā plateau. I tōʻu haereraʻa nā roto i te mau aroā o te nō ʻAtohei, mau purōmu, fakatae e ʻua hau te tauatini mau taʻata e pārahi ra i roto i teie vāhi, mea taʻata roa. ʻUa faʻaineine maitaʻihia hoʻi te faʻanahoraʻa hau te pororaʻa ʻevaneria i faʻatupuhia, te mau araraʻa nā mātou, teie pupu naʻinaʻi, ʻua faʻatupuhia te tahi mau faʻaitoitoraʻa, te mau pō atoʻa, mau pō mahana toru. Mea nā hea paʻi terā manaʻo e ō mai ia ʻoutou, ʻaita, e tuʻu mai terā plan 5 jours i oti terā. E, nō te mea hoʻi e, nā hea parau, mai tāʻu hoʻi e parau ra, nō te mea hoʻi e, te mau taʻata e haere mai terā pō, mau manihini hoʻi rā, nō te mea e ʻua ʻite atoʻa vau e nā roto paʻi ia i tōʻu tiʻaraʻa ʻorometua expérience, e tē vai ra hoʻi terā mau taʻata e fifi ra, nō te mea tē vai ra te mau taʻata hinaʻaro ra e pāpetito, terā rā te mau fifi i ʻitehia ra i roto i tō rātou oraraʻa, te inu ānei, te parau nō te ʻavaʻava, mea nā reira vau i nā ʻō e, ʻeiaha paʻi e poro i te ʻevaneria ʻo tei faʻaruʻe noa ia rātou mai terā, e au ʻia haʻapaʻo maitaʻihia, e au e haere hoʻi ia te haʻapiʻiraʻa Pīpīria, terā rā mau haʻapiʻiraʻa mai te pae mahana, e te reira te mea, ia ʻoe iho nei, i niʻa i tōʻu tiʻa ʻorometua, ʻaita vau i nehenehe e tiʻaʻau maitaʻi i te reira haʻapiʻiraʻa, e au hoʻi mai tā Mavina e parau ra e haere i te haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻi nā hea rā i faʻanaho i te reira faʻanahoraʻa, i manaʻohia ē, nō terā mau feiā hoʻi e haere mai, ʻeiaha e faʻaruʻe ia rātou, e pāhono tō rātou mau hinaʻaro, Terā ia te mau ʻōpuaraʻa e manaʻohia faʻatupu. Nō te mea, mea rahi tā tātou pororaʻa ʻevaneria e faʻatupu nei. E ʻaita rā te faʻanahoraʻa i muri mai paʻi, ā. Te faʻanahoraʻa tātou, tē vai atoʻa ra te faʻanahoraʻa i muri mai. E nō te tauturu hoʻi rā, mau ʻutuāfare, ā. Fātata teie mahana, teie mahana, nā hea parau ē, terā te tahi ʻūputa ʻōhie roa ʻia nehenehe te taʻata ʻia fāriʻi mai, ʻia porohia te ʻevaneria, nā roto i terā mau rāveʻa, te parau ānei nō te tautururaʻa i te ʻavaʻava, te parau nō te inu, te parau nō te tino maitaʻi, e mau rāveʻa anaʻe terā nō te ʻiritiraʻa i te ʻūputa, ʻia nehenehe te parau a te Atua e ō atu i roto. E mea au roa terā mau faʻanaho, e manaʻo anaʻe au ē, mai te peu e tāmau tātou i niʻa i terā manaʻo, ʻaita atu ē, te parau ra paʻi te tahi manaʻo ē, ʻua riro paʻi te parau nō te ea, e tauturu rahi nō te parau o te ʻevaneria, ā? E parau paʻi tātou e rima ʻatau o te ʻevaneria. Mai te peu ʻaita tātou e maitaʻi tō tātou pae tino, mea fifi tō tātou i niʻa i te parau o te pororaʻa o te ʻevaneria. Nō reira mau faʻaʻite terā hoʻi ia manaʻo tā Mavina e parau ra ē, tō tātou tino ra, e hiero ia nō te Atua, e au ia tātou i aupuru iāna, e haʻapaʻo maitaʻi iāna, ʻatuʻatu iāna, e te reira te fā, te reira te fā. Je vais ajouter à ce que vient de dire notre pasteur. La santé nous permet d'entrer au ciel. La sainteté nous permet d'y rester. Te manaʻo ia Mavina, te peu paʻi ia mātou, te ʻĒtārētia nō Tīpaeruʻi, e faʻatupu atoʻa mātou tā mātou pororaʻa ʻevaneria, te peu ē, hinaʻaro mātou maitaʻi atu ā, ā? Pae ʻau nō te pae tino hoʻi rā. E nehenehe mātou e tipu mai i ʻō nei iā ʻoutou ra. Nehenehe, nō te mea ʻo Ninu e mea nō Carlos e au. Tei roto te reira paʻi tā rātou faʻanahoraʻa, e haere mai. Oui. Nō te mea te ʻanaʻanatae atu ra, te ʻanaʻanatae atu ra paʻi e te reira faʻanahoraʻa. ʻIa oti nei te pororaʻa ʻevaneria, mea au atoʻa hoʻi e haere mai terā faʻanahoraʻa nā muri mai. Nō te pātururaʻa hoʻi te mau taeaʻe, mau tuahine. Nō te mea, e ʻere atoʻa hoʻi mea ʻōhie. E tātahi atu, e haʻapae atu terā, e haʻapae atu terā, mea rahi te mau mea e haʻatāfifi nei, e muri mai, e ʻite paʻi ʻoe e māʻiti faʻahou. E haere anaʻe mai rā terā mau haʻapiʻiraʻa. Nō reira hoʻi te ʻevaneria e parau ē, e ʻere i te mea ʻōhie te haereraʻa, e tae atu i te pātireia mea nā niʻa i te hōʻē ʻaoʻao, e ʻere ānei? E, ʻoia. ʻOutou, hoa here mā, e faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou rātio Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou i te huʻahuʻaraʻa, e tāpapa noa atu i Papenoʻo, tē vai nei te vāhi e parauhia ra Atohei. Atohei, mai te peu ʻaita ʻoutou i ʻite, ʻāniuniu mai i te pū o Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. I te manaʻo hopeʻa, hope roa ai tā tātou faʻanahoraʻa. Te manaʻo hopeʻa, Isidore, e haʻamāuruuru i tō tātou Atua, e haʻamāuruuru atoʻa i teie faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe hoʻi teie rā, teie faʻanahoraʻa ʻia haʻapurorohia nā roto i teie rāveʻa, e parau mau mea ʻōhie atoʻa te mau parau e tae atu i roto ia rātou. Terā rā, tāʻu ia hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou pāʻatoʻa, ʻoutou e hinaʻaro ra ʻia maitaʻi ʻoutou i roto i terā fifi tā tātou e fārerei nei. Tē tītau manihini nei mātou, e ineine mātou i te fāriʻi ia rātou, ia rātou e haere mai, e tē ʻimi ra tātou, ʻimi ʻāmui ra tātou i te mau rāveʻa atoʻa nō te tautururaʻa ia te tahi e te tahi, manaʻo anaʻe vau ē, te reira atoʻa te fā o te ʻĒtārētia, te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa e tauturu i te taʻata i roto i terā mau fifi rau i teie mahana. E tauturu atoʻa te reira i roto i te oraraʻa tōtiare, e hau roa atu i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa, mai tā tātou e parau ra te parau o te faufaʻa, mea rahi te ʻāpī e roaʻa mai roto. ʻEiaha noa i niʻa i te faufaʻa, niʻa atoʻa i te ʻatiraʻa, te tāne, te vahine, te tāne, te metua, e te tamariʻi, e ʻite atoʻahia terā autaeaʻeraʻa, nā roto i te faʻaʻoreraʻa nō te mea, te fifi rahi atoʻa tā tātou i teie nei, teie mahana, e te parau rahi, tē faʻaroʻo ra tātou i teie mau mahana, mea rahi te mau feiā i ū ra i te pereʻoʻo e pohe roa atu. ʻAita atu e hōʻē rāveʻa, e ʻava hoʻi teie, tē vai ra te ʻavaʻava taʻero, pauroa terā mau mea, e haʻafifi nei te oraraʻa o te hōʻē oraraʻa tōtiare, te hōʻē nūnaʻa, terā e au ra ʻia ʻimi, ʻimi mai hoʻi te faʻaroʻo i tāna tuhaʻa, ʻimi mai hoʻi te meri i tāna tuhaʻa, e ʻimi mai hoʻi te fenua i tāna tuhaʻa, tātou rā, te ʻĒtārētia, tātou e rave atoʻa tātou i tā tātou tuhaʻa. Voilà. Mavina, oui, te manaʻo. Tē hinaʻaro e haru mai i te manaʻo, mai te matahiti 2005, ʻua faʻatuhaʻahia vau. E ʻua piʻihia mai au i haere i te fare haʻavāraʻa, nō te tauturu i tō tātou nūnaʻa nā roto i te reo Tahiti. E aha te mea tāʻu i ʻite? Mai te mea rā, 45 matahiti i teie nei, ʻaore rā i te ārea 2008 haere mai ai. I teie mahana, nō te mea tē faʻahitihia ra te parau nō niʻa iho i te fifi i niʻa i te porōmu. Nā mua aʻe, te fifi mātāmua, te ʻava hoʻi, e muri iho faʻatere pūai. ʻUa ʻāpitihia mai rā i teie mahana te tahi tuatāpaparaʻa i niʻa iho i te mau rāʻau taʻero. Nō te mea ʻua ʻite atoʻahia ē tē haʻafifi nei te mau rāʻau taʻero mai te paka e te vai atu ra ā, te huru o te taʻata ʻia faʻahoro ʻoia. Mai te peu ʻaita ʻōna e inu, nehenehe terā fifi taʻero e vai ra i roto iāna, e haʻafifi i tāna faʻahororaʻa. E mai te peu ʻua inu ʻōna ra, tei mua atu ia te fifi. Te reira atoʻa te au e au i faʻaarahia i te mea, mau rāveʻa anaʻe teie e parau tā te tiaporo e faʻaʻohipa nei nō te ʻiriti i te ora. Nō te mea, tō tātou Atua, mea ʻōna nō te hōroʻa i te ora. E ʻua piʻihia tātou i roto i te reira faito, ʻia tauturu tō tātou mau taʻata tupu, ʻia ora i te oraraʻa maitaʻi aʻe. Hou te Metia e hoʻi mai. Terā, hoa here mā, māuruuru maitaʻi ʻoutou, tō tātou nā tāvini e piti tei vauvau mai, pae ʻau nō te pororaʻa ʻevaneria, e tae noa atu ia Mavina te pae ʻau ia nō te ʻavaʻava. Terā, i niʻa iho i te mau faʻanahoraʻa, hope roa ai tā tātou faʻanahoraʻa i te pae avatea, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, ʻoutou hoʻi rā e faʻaroʻo mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa. Manava i niʻa iho i te rēni o te reo o te tiʻaturiraʻa. 495 toma 5 nō Raromataʻi mā, 495.6, 499.5 nō Niʻa Mataʻi mā. Te reo o te tiʻaturiraʻa, tō ʻoe ia hoa i te mau mahana atoʻa. ʻA faʻaroʻo tāmau noa mai. ʻA faʻaroʻo tāmau noa mai.